Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Unto La Apam te Nagamese devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 27th July, Saturday, 2024 ase aru aji la topic tu hoile imandari. Pobitro Kotha Proverbs chapter 10 verse 9 te koi ase, tai jun berai imandari logote berai bachi kene. Hoile bi tai jun berai kam hisab te jani jabo manu pora. Amen. Itu laga matlab ase ki ami khan hobo lage hosa aru ekdam nyai agete Isor laga dikha pura kitab te Proverbs laga ami khan hobo lage sidha. Ki ase imandari? Itu hobdo imandari ase bishi bhag mili kene hosa logote. Itu laga swabhav ase pura bharosa kuribo para. Itu ase ekta unch swabhav, nije te eko misa nathaki kene. Itu dikhai hosa ke aru nyai ke bi. Bhal phal khan ke pabo tai khan ke jun jiyai imandari te. Tai jun ketia bi dhoka nokuribo, na hoile bi na thogabo dusra ke. Itu karone jun khan ase imandar hodai kam kuribo gyan pora sob saman khan te. Isor akha kore inika imandari ke ami khan sob jon te. Noah jiyai she ekta thik jibon ke maje te sob manu khan laga tai laga pushti te. Itu karone kile Noah paishe anugrah te suku te Isor laga. Itu ami khan Genesis chapter 6 verse 8 te pai. Sob dusra khan jiyai thakishe pap aro moila te, sob icha bhabna khan tai khan laga mon laga thakishe khali biya nirantar. To jitia Isor nirnay loishe khotom kuribole tai khan ke, teo bachishe dharmik Noah ke jahaz te. Itu nishina jitia Isor matishe Abraham ke, teo koishe, ami ase Sarvashresht Isor, perabi agete ami laga aro hobi dagi nathaka. Itu ami khan Genesis chapter 17 verse 1 te pai. Jun khan laga kam khan ase eko hisab nathaka ki tai khan koi ketia bi loi jabole naparibo ekta jibon imandari laga. Bishi jun prachar kore piche nokore nijor laga sikha ke. Kile koile tate nai imandari tai khan te. Sadi jibon ekta manu laga jun milaishe bishi sadi khan ke hek hoi ekta har jinika. Poila kotha, kile koile tate thaka nai imandari tai te. Bishi psychiatrist hek hoi kuri kine atma hatya dikhi pai. Kile koile tai khan napare suljhabole nijor laga samasya khan ke. Bishi economics jiyai dukhiya te tai khan laga jibon te. Itu kile koile tate nai eko hosa na hoile bi bhal tai khan jibon te. Kiman pura likha hoile bi tai khan ki lage tai khan ke koile ase imandari hi. Khali jitia tate ase imandari, ami khan bharosa kuribo pare tai khan ke aru nirbhar kuribo pare tai khan ke. Mahan pracharak Spurgeon likhishe utu homoy laga British Prime Minister ke itu hobdo khan. Jibon ekta Prime Minister laga hobo khushi hoile bi jodi apuni pura kore zimedari ke juntu dishe apuni ke, apuni thakibo imandari aru hosa te chola jon. Ki apuni icha kore apuni laga jibon te bonabole gyan aru takat khuta logote, tini hoile bisaribi imandari aru bonibi thik tan nirnay jiyabole hosa pora aru imandari pora agete manu laga aru Isor laga bi. Titia apuni ke matibo dharmik. Bacha khan Isor laga jodi apuni ase wafadari olop saman khan te, Isor pra bonabo apuni ke raj kuribole bishi upor te. Aji dhyan kuribole laga pabitra kotha tu hoile Deuteronomy chapter 18 verse 13 ase. Apuni hobo dagi nathaka agete Isor apuni Parmeshwar laga. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob upor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.